Masiphinde sibhotise kwakhona seligqiza lika-Open Studio. Namhlanje sinenye kwakhona inkqubo enekumdla kakhulu nesithemba into okokubana ngaba iza kunikeza indlela, iza kutshintsha indlela ocinga ngayo, itsho kunikeze nendlela oza kwenza ngayo ngokutsha ebomini bakho. Njengesiqhelo, igama lam ndingu-Athule Mazula. Today I am with very young guys who has the organization, and the organization is very new. They are very young and they are doing so well in their organization. You want to know the name of the organization and you want to know what it does? Let us just hear from them. Molweni. Ninjani? Nitheni ngathi nothukile nje? Ah, sithukwana. Ni-grand ne? Relax. Hayi, ndiyandibona. Guys, it's so good to have you. May you please introduce yourselves to our viewers? Oh, okay. Firstly. Personally, igama lam nguSasixolo wakwaMazomba. Ah, ndiyenye i-director yesizisokhanyo. Uzazi-introduce. Enkosi kakhulu. Igama lam nguSiyabonga Ifani nguDawithi, nam ndiyi-director yalapha kuSisukhanyo eluntwini. Thank you so much, guys, for the intro. Guys, you have formed an organization. What is the name of the organization and why did you form the organization? Okay, the name of the organization is Sizisokhanyo Eluntwini. In simple terms, thina sithi ngoSizisokhanyo, we are just bringing the lights. We believe that youth is the future. So, ngaphandle kwethu, akekho umuntu onotshintsha i-society. So, akho future ngaphandle kwethu. Okay, the reason, the motive actually behind starting le organization iSizisokhanyo, sasidlalela i-local team ebizwa ngoba yiKwaitus. So sasisuka eReigate, indawo sasidlala kuyo. So sidiniwe, ndincokola noSiyabonga, ndiyambuza, utheni ngathi udiniwe nje and wengaphefomanga nakuloo game, utheni ngathi udiniwe? Abe sithi kum, eyi, khange ndilale mani izolo, oko abendixelela into ebezenza. So mna obviously xa sithi khangalale kube bekungolwesihlanu, like okay, no, bebeyosela and all that. Yonke Yeah, yonke laa 'cause laa moya weekend. We understand that. So athi yena, no man, nditreyina abantu abancinci apha nabantu abadala. Ndibe like, okay, khandixelele mo ngale way uyenzayo. Ingathi umncinci kwayena nje. Exactly. Yonke le nto. Okay. Into esikhathayo yile nto yoba siritayarishe kwisoka, like sisebancinci, uyabona. Zinintsi izinto eziye zenzeka. Athi xa ndixelela, okay, kukho aba mama abanga, kukho nabantwana abanga endibatreyinayo. Andicacisele ubatreyina njani. And then ndithi xa ndisendicinga mna, back in 2015, 2016, I was doing the same thing le ayenzayo. And bendisayenza ngelaa xesha because into ebendiqhele uyenza to keep myself fit, bendivuka every morning ndihambe ndiyotreyina. Ndathi ndisatreyina njalo, kwakho oosisi abakhoyo bathi kum, hayi man, besicela nje i-20 minutes yexesha lakho, sicela usijimise. Ndalike, oh, okay, ndizawubona uba ndizawuthini. Ndaphela ndibuyela kubo, ndaqala ubajimisa. And then kwabe kukhona abantwana, most yabantwana bendiba-inspirisha kwikasi yam. So nabo babe bendicela amaxesha amanintsi kwinto endiqhele uzenza. Surely iigame zam bebezibukela, babe bendicela kwinto endiqhele uzenza, like bacela ndibabonise zona. So ndalike, okay, ngoku ekuseni ndijimisa, ndiyazijimela, ndijimisa abantu abadala, leyithi ndijimisa abantwana. Ndabona, okay, yinto endiyithandayo le. Ndadibanisa laa nto ebendixelela yona ngosuka emetshini. So like, masidibane mani elibrary, because ndikhulele ePhilippi. Like, masidibane elibrary sithethe ngale nto. And then xa siselibrary sazama uthetha, sabonisana, kwabe kukho lo ungekhoyo, igama lakhe nguMaphelo Shangela, ubhizi i-education. So besiqhele uncedisa abantu after school mna naye. So like, sine-future ebright, why singenoyidibanisa le nto? Ndiyaconclude, why singenoyidibanisa le nto and then senze into ngayo? So kwaza igama elithi Sizisokhanyo ngaloo nto. Sabona, okay, ukhanyo luxhomekeke kuthi. So the main message is that ukhanyo luxhomekeke kubantu abatsha. Because ndibona i-age yenu, guys, sentsho into yoba senizisa ukhanyo at this age. Who inspires you guys? Is there someone who inspires you? Only God. Only God inspires you. Guys, please tell us about the team behind the organization. Is it only you guys or okanye ikhona enye team enisebenza nayo? Okay, kumna ndiyasebenza kwa City of Cape Town. So like bakhona abantu ababhizi ngesport endisebenzisana nabo. So ke ikhona indawo kuthiwa sethimba labantu. Phaa ePhilippi, iThemba Labantu. So ndiye ndidibane nabanye babo abadibene nesport, but ke ndiphume ke ngoku kwaCity, baphume nabo kwaThemba Labantu, singene ke thina as uba thina siyi-youth, then ngoku sisebenzisane thina ke ngoku. Like akekho, like ewe zikhona ezinye ii-organization esisebenzisana nazo. Xa besenze i-event ngoJune 16 ne. But esibhaninziwe Friday iJune 16 kwa-City of Cape Town, so babekhona abantu babeyoncedisa. Then eyethu ke sayenza Monday kuba ibiyi-holiday, sayenza Monday ne. Sayenza Monday ke ngoku. Then ke besiqala nalapho, then like ibi-right because besidila nabantu abadala plus ne-youth khasoswento. Yeah, guys. What are the challenges that you came across with, and what are the challenges? What were and are? Because definitely there are still challenges that you're coming across with, and how are you managing to walk over those challenges as young as you are, doing this great job in our world, if I can put it that way, because you're not doing it only for Western Cape, but you're doing for the world? Okay, ezinye ze-challenges esithi sidibane nazo, umzekelo ezusitsho sibancinci ne. Oh, he's working at City of Cape Town, I'm a student and I'm doing two courses at the same time. I'm running a business on the other side. Omnye wethu naye, oh, lo ngekhoyo uMaphelo. He's a student naye. Ii-challenges amaxesha amaninzi esizifikisayo lixesha. Ixesha fanele uba ebelapha but une-exam ayibhalayo. Otherwise there's no ayikho into endinothi yi-challenge esingakwazi uyimela. I-challenge yethu lixesha lethu. Asikwazi, andizothi asikwazi uprioritize ne, but izinto ziyathanda Ziyaklika ne? Ziyaklika amaxesha amanintsi. So ezinye zee-challenge besikhe sadibana nazo ngosasihosta on Monday, ngosasihosta la event. So into ebezama uyitsho uSiyabonga, actually into ebeyenza ngomafitshane, besithi zii-affiliations zethu, iThemba Labantu, City of Cape Town. Otherwise there are no people behind the scene abanothi siyabanceda. No, yonke into iphuma kuthi. Everything, whenever we're planning to do something, we dig in our own pockets. So akho mntu unophosisa athi uyasinceda ngemali. Wow. Okay. On that note, guys, we're just taking a very short break. Sizawubuya kwakhona siqhubeke. We're just taking a very short break. Make sure that you do not go anywhere. We are back, and thank you so much for joining us. And if you have just joined us, I am with very young guys. They are based here in the Western Cape, and they are running an organization that is empowering their communities. They're doing so great. Nawe uzawukhuthazeka yinto abazayithetha namhlanje, because mna already sendikhuthazekile. Guys, sentsho into yoba sendikhuthazekile, yonke into kum sendigrand, mna sendingaphuma ngoku ndiyokukhangela. But tell us about more challenges, guys, enihlangabezana nazo, because the organization is new. So what are more challenges enihlangabezana nazo, and nizama ngandlela zini ukuzilwa okanye ukukhalelana nazo? Nenza njani? Okay, into enzekayo, i-challenge endiba nazo, like xa bengekho esesikolweni, so mna njengoba mna ndiphangela, so uma ndiphumayo ndiphuma ndibheke ejimini. So xa i-youth iphuma esikolweni, abantwana besikolo baphume, sibheke kwindawo esitreyina kuyo, then ndiye ndibhukishe iholo. After ndibhukishe laa holo ke ngoku, siye ndibatreyinise, ndibafundise abanye babo. After ndigqibe yonke iseshini yam, ndiye ndibeke izitulo. After ndibeke izitulo, ndiye ndithi makucinyelwe, ndiye ndidlale umculo onice, yabo. Then after ndidlale laa mculo unice, like laa mculo udeep, yabo, then ndithethe ke ngoku mna, yabo, ndithethe amazwi uba kubuhlungu uba ngumntu omnyama, into ezinjalo, yabo. Then kuye kwakho umntana okhalayo, abayi-2, bakhala iinyembezi abantwana aba. I mean, like ndalambuza uba hayi bo, bayakhala iinyembezi, so ndizawukwenza njani mna? Uzabathini? Ndizabathini? Because bayakhala, because Because asozuyibaleka into yoba nawe ungumntana. Ewe, ngoba nam ndingumntana. So bandixelela uba mna bhuti, mna ndisweleke ngumama wam 2 months back. Jesus. Yho, I mean, like ndizakwenza njani ke mna ke? And ibhuti andinamali yasonga ekhaya, then ubhuti wam bayaphangela, abekho abanye abantu abaphangelayo. So like zii-challenge like And bendifeyisana nazo ngamaxesha amaninzi because abekho abantu be-social worker like abasupportayo, like sibheke Beautiful Gate, like akekho umuntu like olosincedisa kulaa situation yalaa mntana lo ukhala inyembezi, yabo, into njalo. So zii-challenges like endibanazo ezo xa sendihleli nabantwana abancinci. Nabantu abadala nabo athi uyakhala umntu omdala uba, "Yhu, mntanam, mna ngoku mna ndilambile mna," and like akekho umntu osiphekelayo, into ezinjalo. Zii-challenge like asikabi nayo like umntu ozosincedisa, so like funeka ndikhuphe epokothweni yam. Uyothenga into yokutya. Ndithenga ukutya, mhlawumbi ndithenga ama-apile, then ndinike abantu abadala, ndibenzele ikofu, into ezinjalo, so batye, because mna ndifuna ubabona be-happy, yabo. So like zii-challenges like ezive nazo and nam ndiye ndikhale nam apha kum kuqala. You've mentioned into yoba ayikho mhlawumbi u-social development okanye social Social worker work, that you can refer them to okanye ongabanceda. But have you gone out ninkqonkqoza kwezi ndawo in terms of uncedo? Ndike ndathetha nomnye usisi osebenza e-Beautiful Gate. Qha i-social worker lasisi wala sisi yena akazukwazi undinceda, yena udila nabantwana aba-disable. So like ndave ndashock, ndabuza sisi wam, akekho umntu Akunikeze information. ononceda abanye, onceda abantwana ke? Wala sisi, "Yho, andizukwazi nam, funeka uzile phi e-Beautiful Gate." I mean, like ndave ndathi, "Okay, it's fine, ndizabanceda ngokwam." Okay, on the other side ne, mos kule organization zininzi into endizenzayo, including ufumana information ngezinto. So besikhe sazama uapplyela iqala, ndaqale ndaye e-NYDA and then ndafika ndabaxelela, bayithanda yonke nje into I-idea. endayithethayo, but ba like, "Unfortunately, we are only dealing with a business that are making a profit," and then bareferisha uLotto, bareferisha social development. So kwa-social development ke ngoku kukho indawo ekuthiwa ngu-Ariba abasireferishele kuyo. Actually asizunikwa funding phaa qha, sawunikwa, sawuxelelwa whenever kuzawubakho i-event endaweni ethile masihambe siye phaa, mhlawumbi singenza loo nto sawuyenza, sifumane loo nto sayifumana. And then uNational Lottery yena besisastrugglisha ngokwenza i-account, i-bank account, so besingekho sure yeyiphi ibhenki ezoba right for yona. Ndathi xa ndaya like eCape Town, ndajulwa kwathiwa mandiye eClermont, so besingekayi ke ngoku lo useClermont kule veki, kodwa besizixelela uzophela singekayi phaa. Otherwise ayikho enye indawo ebesikhe sayizama so far. Kwelami icala kuyanyanzeleka nibe senibheka phambili because seniyile phambili, but then asikho kuloo nto. But tell us a bit about i-after school programs that you are running. Okay, uMaphelo is the one that is dealing with leyo department, but into ayenzayo, kukho mna ndifunde kwi-primary school ekubizwa ngoba iMzamomhle, ufunde kwi-primary school ekuthiwa yiNtshona, so zisePhilippi zoyi-two and noMaphelo si-attende i-primary eyi-one. So siqale kancinci, sithe if you are doing yonke into iqala ezantsi mos, if uko grade 1, grade 2 up until grade 10, ungaza kuthi loo nto, loo subject, loo nto ustrugglisha kuyo, singazama ukunceda kuyo. But sithe xa sesibona, okay, in most cases abantwana abancinci abafane bastrugglishe, but then i-aim yethu yonke into iqala ezantsi, besifuna ujonga abantwana abancinci. So sidila nabantu more special abenza imatric, usuka kugrade 10 uyotsho kugrade 12. UMaphelo ukhona umntu ebemtutorisha kwicala lakhe, so amaxesha abo bebewa-arrange bethu because lo bhuti uyaphangela, uMaphelo uyafunda, so be-arrange amaxesha nalo bhuti. And then mna on the other side esitratweni sam kwinto edibene, I think nditutorishe student about 8, i-maths, life science, almost zonke ezi subject benzenzile esigele, ezi subject bastrugglisha kuzo. So yeah, senza loo nto. You also motivate young people. Guys, you are so inspiring, man. You also motivate young people. How do you do that and why did you decide to motivate young people as you are young, nina ziqu? Okay, the reason he's quiet is only because I'm the one that is doing the motivational. Sentsho into yoba wena umotivate ngubani izawumotivata? Okay, firstly, into endayenzayo ne, ndaye ndazibuza yintoni enondilimitha ndingumntu, what makes me different, let's say, from Zawuthi from Kwilizwe a fallen hero, Oh, yes. utata uNelson Mandela, obviously. Okay. Ndathi xa waye wakwazi uthatha i-step esi-brave, wazenza zonke ezaa nto anozenza, Azenzayo. yintoni umahluko between mna naye? Unegazi, ndinegazi. So le nto iqala ezantsi. Uba uyiqale kwi-community yakho, izawunyuka le nto ibe nkulu. Ndathi into yokuqala, thina andifuna uphosisa e-township specifically. Kancinci nje, mntasekhaya, let us just take a quick break. Sizabuya sigqibezele. Ndiyaxolisa kakhulu. Right, we're taking a short break again. Sizabuya kwakhona. Welcome back and thank you so much for choosing us. And if you have just joined us, whoa, jonga, ikhona into ekuphosileyo. Kodwa ke awuphoswanga kakhulu because sisekhona nangoku. Ndine organization called Sizisukhanyo Eluntwini, and this organization has been established by abafana abancinane abanika umdla kakhulu. Jonga, singaligqibanga okanye ndingaligqibanga, ndingawaphozisanga amaseko, mandibuyele kubo ngoba ndinxanwe okeyam igame. Guys, you still good? Yes. Sizisukhanyo eluntwini. Yebethuna, this light is nini le light le eniyizise eluntwini? Nidiniwe kukuyifihla, nidiniwe kukuyifihla. But then despite the challenges that you are coming across with, what have you achieved? Are there any achievements? Okay, to me, is I'll answer on behalf of the organization. Yes, I please. believe that this is the greatest achievement esiyi-achievileyo as iSizisukhanyo. In a short period of time, we've managed to pull through the event, i-youth event, i-June 16. That is so big. Sakwazi udibanisa i-sport, abantwana abancinci, abantu abadala, i-health, sa-invite oonesi, i-student from different universities bazizomotivata, ezinye zizonceda kule nto siyenzayo. And sakwazi u-accommodate wonke umntu, sa-caterishela wonke umntu, and kwakumnandi man. I believe that is the biggest achievement That is the kuthi thus far. Greatest one, guys, kwi-start senu. And tell us about what do we need to expect, guys, from you? Nisaya kude. Kakhulu. We cannot even count the years enizayoyihamba. Niseneminyaka emininzi egqithi phambi kwethu. But what can we expect from you? What are the ideas to expand the organization, to make it big, to make it work, to inspire that young youth, to inspire omnye umntu omtsha who want to open the organization? Because you're living the inspiration, guys. You are the inspiration. So what are the ideas? Phendula. Noma ngubani, hayi, come on, guys. Okay, then. Guys, mna senithi inspiration. So there is no need yoba noyiki. So No. Okay. What can you expect from us, future musicians? I-soccer stars from elokishini. Hola. Abantu abadala, like we have le challenge sifeyisana nayo, abantu abadala basweleka at the age of 75, that's nothing. 74, that's nothing. Why? It's simply because ba-unaware of i-disease, swekile, stroke, yonke laa nto ziyamaintainwa ezaa nto ezaa zinto zinjeya. Abantu abafuna ukwazi. Enye yezinto, like umzekelo, eyona nto siyifeyisana nayo kakhulu, HIV and AIDS. Like there's nothing wrong ngobana HIV and AIDS, uyafana nje nam, uyabona. So like what can you expect kuthi ngaloo nto? Like sawuqhubekeka sifundise abantu abadala ngalaa nto uba like it's not the end of the world xa uva kuthiwa uneswekile, unento yo unezaa nto zinjeya. Disease. How do you guys make sure that you stay strong? How do you guys make sure that niyenza lento out of passion, out of love? Because this is very challenging, because this is a lot of work. But guys, ndibona nina ni calm. Why, guys? Nenza njani? Okay, into enzekayo, like le nto iphuma kuthi ngaphakathi, siyayithanda le nto lena. Then ndiseseprimary, like ndandithanda isport kakhulu. Then 2013 ndaye kwi-trials, Super Sport, then like ndathathwa. Then ndabuya kwam, ndadlala ibhola kwi-UCT, then ndaphuka. Then after ndophukile, like, I mean, like, zandiyeka ibhola because bakhona abantu abazayo emva kwam. So loo nto yaye yandithatha uba okay, mandithini, mandiguqele ingqondo yam uba ndifundise abantu abaza emva kwam. Changing your mindset. Ndifundise abantu abaza emva kwam, yabo, bangafani. There is ndiyaxolisa mntasekhaya, ndicela ukuqhawula mani, we're just running out of time. But there is a choir. Tell us more about that. Okay, ikwaya, like, ndizawuzama uba mfitshane. Ikwaya yintsebenziswane kwaya. Before bona babekhona abantu ababekhoyo. But sasingekayenzi le organization. Yintoni esiye esaye sadiscoverisha into yoba bayacula aba bantu e-high school aba, but then what's next? Bazawukwenza ntoni after bephumile? Bayahlala, bayophangela. Umntu utalented. So sa like, no man, masisise aba bantu, masibathathe ngoba sese-high school, basebenze under ishadow yethu. Bazawuthi abantwana xa bephuma e-high school sibe sibafunele ii-connections. Sinayo le choir? Sinayo. Sinayo le choir. Ikhona ikwaya. Let us just get that choir, sive uba isiphathele ntoni. As we have told you about the choir esuka eSizisukhanyo. ISizisukhanyo is based in Philippi, and the choir is right here with me, and they got to give us eyona eyake yamnandi ingoma. Kodwa ke kwelam icala ndingu-Athule wakwaMazula. Yanga iintliziyo zenu zingongameleka luxolo nothando. Ndinithanda nonke. Over to ikhwaya yam namhlanje. Kodwa ke ningalibali ukubalandela kwi-social platforms zabo. Mashimane, Rilibu Mashimane, Batu Baba Mashimane, Rilibu Mashimane, Rilibu Mashimane, Rilibu Mashimane, Rilibu Mashimane, Rilibu Mashimane. Rinali baba la mutu wena. Rinali baba la mutu wena. Rinali baba la mutu. Sikirile, sikirile. Elebana mutu wena. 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 Elebana mutu wena, elebana mutu wena. Rinali baba la mutu wena. Rinali baba la mutu wena. Rinali baba la hawela. Rinali baba la mutu wena. Elebana mutu wena.